рахӀимагьуллагь, МухӀаммад, гьаб хӀукуматалъул чагӀаз туснахъалде витӀараб мехалъ, нагагь тӀадвуссун вачӀани, тӀаде босун букӀун буго хъизаналъ мавлид гьабизе. Туснахъалда вачӀун хадув, цинги мавлид гьабизе ахӀарал гӀадамал, МухӀаммад Гьарибас абун буго, ахӀун лъикӀурел нилъ накъшубандиялъидал ругел, нилъее ахӀун жо бегьуларил, нилъеца аварагасул цинги сияралдасан бицина. Аварагасул тарих гӀумруялъул бицина вачӀанщинав чи, 10-20 гӀалимчи иргадал цо-цо кӀи-кӀи минуталъ кӀалъазе тӀамун руго аварагасул сират бицун. Гьасул мугӀжизатал рицун кӀалъазе тӀамун руго, ахӀизецин биччан гьечӀо. Хабар бицинабун буго. Жакъа нилъ ахӀиялда чӀолел ругин нилъ. Хаталда чӀолел ругин. ГьечӀогури. Нилъер ине буго уже, гьанже эстрадалда ирга щвана, гьанже хадур танцалда ирга щвана хадур. Нилъеца хатам салатги бачине буго под музыку, каки базего под музыку. Баге. Нилъеца цӀодорлъи гьабе, цӀуне. Нилъеда кодоб щвараб жо жиндир нухда цӀуне, соролъун цӀуне. Цинги агьлу гури халкъалде цинги къватӀиб гьурщун жо букӀунаро.